Center as in Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maraynood to sa Indogabos, mga tugang ngunya na aldaw nin Biyernes, Hunyo 27, 2025. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. DPWH Bicol nagpaluwas nin travel advisory katakod kan ipapatrabahong dalan sa Daraga Asin Kamalig Albay na pupuunan sa Hulyo 1 ngunya na taon. Residentes kan Camarines Sur Treatment and Rehabilitation Center ibinidaan sa indang talento sa ginibong Sayawit Kontrabisyo 2025 kan DOH Bicol. LTO Bicol pikinganyar ang publiko na aprobitsaran ang gigibuho na libreng theoretical driving course sa Hulyo 2 sagkod 3 ngunya na taon. PIDEA Albay nagpahatod nin dakulang pasasalamat kay Congressman-elect Gloria katakod kan positibong kasimbagan manungod sa fondo kan sa indang opisina. Sa lado nasyonal Pilipinas, bukas sa pagpababa sa Alert Level 3 sa Iran asin Israel. Sanggatos nakaasako nin bagas kada paraoma target na ipotob kan NFA. PNP pig-imbestigaran na ang nasa likod kan pagpapalakop kan deepfake video ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Education Secretary Angara zero tolerance sa pay for position scheme sa DepEd. Sa ibang nasyon, Iran daing plano na ipagpadagos ang nuclear negotiation sa Estados Unidos. Sa lado kan Karabato Sports, Alex Ayala laog na sa semis kan Eastbourne Open. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Nagpaluwas ang Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol nin travel advisory katakod kan mga nagpapadagos na implementasyon nin mga proyekto sa dalan kan ahensya partikular na sa Daraga Asin Kamalig Albay. Sigon sa ahensya, apektado poon Hulyo 1 ang mga barangay na parte kan section kan Kumon Inarado Peña Francia Road o an Barangay Ilawod, Tagaytay, Baligang, Taladong, Asin Kumon sa Kamalig, mantang Barangay Gapo naman sa munisipyo kan Daraga. Dagdag pa kan ahensya na lauman an magabat na bulos nin trapiko sa mga nasabing lugar asin kun posible maag-agi sa mga alternatibong rota tangani maibitaran ini. Mientras na naghagad, manin pasensya ang ahensya sa publiko para sa inkonbinyensya na mamamatean kan mga motorista sa mga maagi sa nasabing lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Lemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ibinida kan mga residente kan Camarines Sur Treatment and Rehabilitation Center ang sa indang talento sa sining sa ginibong Sayawit Kontrabisyo 2025 na pinamayuhan kan Department of Health o DOH Bicol. Sigun sa ahensya ang aktibidad, katakod kan pigsiselebrar na International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kung saan ginibong man sa programa ang mga pagtatanghal nin sayaw asin pagkanta kan mga residentes. Mientras na dagdag pa kan ahensya, maawatan kan aktibidad na may pahiwas ang kaaraman kan publiko sa maraot na epekto kan paggamit nin ipinagbabawal na droga, matauwanan nin boses ang mga nasa proseso nin o rehabilitasyon, asin ibusol ang sahindang dedikasyon sa pagbabago hali sa maraot na bisyo. Katakod kay ni padagos man ang pag-engganyar kan DOH Bicol sa publiko na makisumaro sa kampanya laban sa ilegal na droga, asin ibusol ang marahay, malusog, asin produktibong pamumuhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Piging ganyar kan Land Transportation Office o LTO Bicol ang publiko na maawot magkuanin lisensya na aprobitsaran ang gigibuhon na libreng theoretical driving course na gigibuhon sa Hulyo 2 sagkod 3 pon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin pagkahapon sa Old DPWH Regional Office 5 Right-of-Way Acquisition and Legal Division Ground Floor, Rawis, Legazpi City. Sigun sa ahensya ang programa may kamawatan na maisaayos asin mapamaray ang sistema kan transportasyon sa rehiyon kasunod man kan direktiba kan gobyerno nasyonal. Ang libreng driving course man kan LTO Bicol ang papanginutan ni na LTO Bicol Regional Director Alan Castillejos asin Assistant Regional Director Vincent Nato kung sain maawot pa kaining ibusol ang road safety sa rehiyon asin pakusugon ang kaaraman kan mga motorista sa tamang asal sa dalan. Mientras nadagdag pa kan LTO Bicol, limitado sa na ang slot kaini kung sain ang mga maawot mag-aprobitsar ka nasabing aktibidad, mag-scan sa na nin QR code na yaon sa saindang opisyal na Facebook page. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpaabot ng dakulang pasasalamat si Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay, Provincial Director Intelligence Officer Officer 3 Noe Brigel kay 2nd District Congressman-elect Caloy Andes Loria dahil sa positibo kaining simbag manungod sa saindang hagad na tabang na maisabay sa budget deliberation para sa taon 2026 ang pondo para sa pagpapakonstruyer kan saindang sadiring opisina. Sigun kay Brigel sa ginibong courtesy call ninda kasuhapon kay Loria, ipinahayag ninda ang sa indang kahagadan kung sa inda ay managduwa-duwa ang kongresista na magpahayag nin positibong kasimbagan asin nagpromisa na isasabay ang sa indang edifisyo sa mga priority projects oras na mapuunan ang deliberasyon kan budget sa taon 2026. Dagdag pa kan opisyal, haloy na sindang igwang espasyo na bubugtakan kan opisina sa irarom kan use of frac agreement sa gobyerno probinsyal kan o gobyerno probinsyal kan Albay. Alaga na didipisilan sindang makahanap nin mga sponsor o matabang sa inda na makahanap nin fondo kung kaya dakulang bagay ang promisang tabang sa inda ni Congressman Loria. Mientras nakasuhapon, nakahuro naman ninda ang mga personahes kan Department of Public Works and Highways Bicol kung saan pigpresentar niya ang plano kan aprobadong disenyo kan opisina hali sa sentral na opisina kan ahensya na nagkakantidad ni nasa 40 milyones pesos. Sigun ba kay Brigel, oras na marealisar ang nasabing opisina, ibubugtak digdi ang K9 facility, compliance office para sa makuanin mga lisensya para sa mga botika nin mga regulated drugs, asin ang saindang sa diring jail facility dahil sa presente ang mga nadadakop nindang drug personalities nasa kustodiyo muna kan PDEA Regional Custodial Facility mantang nagahalat nin commitment order hali sa korte. Apera kaini, saro pa sa pigtaong promisa ni Loria sa ahensya ang pagsabay kan 3.5 milyones pesos na kahagadan kan PDEA Bicol para sa pag-rehabilitate man kan panrehiyon na opisina kan ahensya. Pinuna na ang pagbabakante kan opisina kan mga nagkapirang opisyal kan gobyerno probinsyal kan Albay katakod kan sa indang pagbaba sa termino sa maabot na Lunes, Hunyo 30. Sigun sa impormasyon, pigbabakante na sa ngunyan ang Vice Governor's Office ni Governor Glenda Bongao bago ini magtukaw bilang vice-alkalde sa syudad nin Tabaco. Mientras na ang opisina naman ni Provincial Administrator Cedric Daep, dahi ng mga gamit asin pwede na ining maokupar kan bagong maabot na administrator ni Governor-elect Noel Rosal sa masunod na simana. Ang Governor's Office naman, mantinidong malinig asin organisado dahil apisar kan pagiging gobernador ni Bongao, dahil niya inokupar ang opisina kung sain mantinido sindang nagtinir sa Vice Governor's Office sa Kapitolyo. Katakod kay ni, preparado naman ang mga opisina kan mga board members para sa mga masunod na matukaw na kinatawan kung sain inilipat na ang mga ini sa bagong edifisyo sa Capitol Annex Building. Nairehistro kan Bureau of Fire Protection Legazpi Station ang 21 insidente nin kasulo sa syudad kan Legazpi ngunyan na taon. Sigun ni sa datos hali kay Legazpi City Fire Station Deputy Fire Marshal asin spokesperson Senior Fire Officer 4 Gary Santander kung saan sa nasabing numero 4 kaini ang nangyari kan Enero, 3 kan Pebrero, 2 kan Marso, 5 kan Abril, 6 kan Mayo asin ngunyan na Hunyo igwanin
nairehistrong sarong insidente nin kasulo. Basado pa sa saindang comparative report on fire incidents, nagibaba ang mga nangyayaring sulo sa syudad kung ikukumpara kan taon 2023 na may 50 insidente, mantang may 40 naman kan taon 2024 sa parehong durasyon. Katakod kay ni, mas lalo pang papakusugon kan BFP Legazpi ang saindang mga information dissemination nanungod sa mga lakdang kung paano maiibitaran ang kasulo aron kan pagbisita sa mga barangay bilang parte kan sa indang Oplan Ligtas na pamayanan, pati man ang pagkondukta nin mga seminars, lectures asin training. Mientras na siniguro man ni Santander na nakapreparar sinda asin ang sa indang mga ekipahe sa pagresponde in kaso may mga insidente nin kasulo sa palibot, tangani maisalbar ang buhay asin ang propriedades kan mga Legazpeños. Nasa 2 persona ang matrayumpong na arestar kan Legazpi City Police Station o CPS sa paagi kan pagserbi nin warrant of arrest kan magkasiblag na korte sa Legazpi City kasuhapon. Sigon sa impormasyon sa rong 29 anyos na may alias Angie, ang naarestar kan autoridad na may kasong estafa sa iyang residensya sa Barangay Ilawod, Legazpi City. Iprinisentar digdi ang warrant of arrest kan Hunyo 24 hali sa Municipal Trial Court kung saan may itinagamang 18,000 pesos na piyansa para sa paramientras niyang paglaya. Mientras na naarestar man ang sarong 30 anyos na personahe hali sa Barangay Dinagaan, Legazpi City sa paagiman kan warrant of arrest na may kasong pagbayolar kan Republic Act 10883 o an New Anti-Carnapping Act of 2016 kung saan na nasabing persona enot naman na nadakop kan mga otoridad sa parehong kaso. Sangunya nasa kustodiya na kan Legazpi City Jail ang suspect, mantang siniguro man kan Legazpi CPS sa publiko na padagos ang saindang operasyon asin paghabol sa mga personang may kaso tangani mapanimbag sa saindang mga sala. Preparado na ang gigibuhon na State of the City Address ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. Nagigibuhon ngunya na o alauna nin pagkahapon sa Legazpi City Convention Center. Apera kan gigibuhon na ulat sa bayan, may seremonyas man nagigibuhon aron kan pag-turnover kan mga dokumentos kay incoming Mayor-elect Hisham Ismail. Mientras na piglalauman na ipapaluwas sa nasabing aktibidad ang mga highlights kan mga naging mga accomplishments kan alkalde sa laog nin 7 bulan niyang pagtukaw. Pigaasahan na ang mga napuna na proyekto ipapadagos kan masunod na alkalde asin iba pang opisyal kan lokal na gobyerno, partikular na ang mga programa sa sektor nin salud, turismo, agrikultura, infrastruktura asin iba pang espesyal na programa. Tinawan doon man ni Garbin na pigaasahan na matututukan kan masunod na administrasyon ang problema sa lado kan tubig asin kuryente sa syudad. Nasa 25 transport vehicles ang naidistribuir kan lokal na gobyerno kan Tabaco City sa mga barangay kan syudad na daipang mga bihikulong pangtransportasyon. Sigun kay Tabaco City Administrator Gerardo Colarina, enot na batch pa sana ang naidistribuir ninda asin may mga masunod pa ining batch para sa mga daipa na tatawan ng mga barangay. Dagdag pa niya na prioridad ninda sa ngunyan na matawan ang mga barangay na dai talagang mga gamit na service, lalo na ang mga nasa upland barangays. Mientras na ang ibang barangay ang matatawan man sa mga masunod na batch, partikular na ang Isla Barangay kan syudad sa Barangay San Miguel, Tabaco City. Naarestar ng Tabaco City Police Station o CPS ang sarong 29 anyos na construction worker asin wanted na persona sa Purok 7 Barangay Pawa, Tabaco City kan nakalihis na aldaw. Sigun sa Tabaco CPS, basado sa warrant of arrest, naarestar ang persona na si alias Suwa na may kaso na Article 329 kan Revised Penal Code o an other mischief o ang tuyong pamimerwisyo nin propriedad. Mientras na ang persona nasa kustodiya na kan Tabaco CPS para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Katakod kay ni padagos man ang pangapunan kan autoridad sa publiko na makipagtabangan sa mga autoridad tangani mamantinir ang seguridad sa Tabaco City. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin iba pa pagkatapos kay ni. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes ng mga bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Bukas ang Pilipinas sa pagpababa kan Alert Level 3 na presenteng nakaitaas sa Israel asin Iran. Sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, nakahanda ang nasyon na ibabaan alerto sa duwang nasabing nasyon sa lalong madaling panahon kung madurar ang pigdeklarar na ceasefire. Siringman kaipuhanin opisyal o formal recommendation kan Philippine Ambassador na nakadestino sa duwang nasyon para dagos na ikonsiderar ang pagpababa sa alerto. Sa irarom kan Alert Level 3,
Mapautob ang gobyerno nin voluntary repatriation para sa mga Pilipinong nasa nasyon kung saan initaas ang alerto. Sa ngunyan, siniguro ni De Vega na magpapadagos pa man girara ang Alert Level 3 protocol na pigsusunod kan Pilipinas sa duwang nasabing nasyon. Kay bahan digdi ang repatriation sa mga gusto nang maguli sa nasyon asin ang preparasyon nin sufisyenteng tabang para sa lambang mauli na Pinoy. Ipinahayag ka National Food Authority na lilimitaran sa nalinda sa sanggatos na sakunin bagas kada paraoma an sa indang babakalon. Ginibo ka na hensya ang pahayag kasabay kan pag-istrikto kaini sa mga guidelines sa pagbakalin paroy sa mga lokal na paraoma. Kamauotan kan mga regulasyon na ini kan NFA na masiguro ang pagkakaigwanin transparency sa proseso kan pagbakal nin paroy. Makakatabang man ini para masiguro na matatawan nin tamang benepisyo ang mga saradit na paraoma asin proteksyon man laban sa mga abusadong traders nin paroy. Sa sarong pahayag, sinabi ni NFA Administrator Larry Lacson, ang limitasyon sa pagbakal nin paroy sa mga paraoma ipapautob kaini kada o panahon nin anihan. Nantinido ini dahil man sa saindang limitadong pondo asin kapasidad ka mga warehouses sa bilog na nasyon. Enot nang sinabi kan ahensya na plano kaining mag-arkila nin bodega para ma-accommodate ang mga pigpapabakal na paroy kan mga paraoma. Pigi-imbestigaran na kan Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG ang nasa likod kan deepfake video ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nag-iendorso kan online trading platform. Sinabi ni PNP-ACG Director Brigadier General Bernard Yang na nagkoordinar na ang sa indang mga investigador sa mga man-iba-ibang mga social media sites. Pigpresentar na ninda ang digital footprints bilang ebidensya para sa case filing. Dagdag pa kaini na igwana sindang mga namidbidan ng mga individual na nasa likod kan paggibo nin mga deepfakes videos kung saan pigagamit ninda ang mga midbid na personalidad. Pagsiguro man kaini na tolos nindang pig-iimbestigahan asin pigsasaangatan nin magkakanigong kaso ang mga nasa likod kan pagpapalakop kan mga deepfake kung saan pig-applyan ninda ini nin mga cyber warrant. Nakatalaan na magdistribuir ang Department of Information and Communications Technology o DICT ng 600 na SIM o 600,000 na SIM card na may libreng internet sa mga estudyante sa Hararayo as in tagong lugar bago matapos ang 2025. Sigun kay DICT Undersecretary for Special Concerns, Faye Condes de Sagon, na parte ini kan proyektong Bayanihan SIM. Ang lambang SIM card may 25 GB na internet kada bulan na automatikong mararenew asin magagamit sa laog nin sarong taon. Pigkakarkulong 5 milyon na Pilipino man ang makikinabang sa Bayanihan SIM project asin ang pagpili ka mga benepisyaryo pigigibo sa koordinasyon kan Department of Economy and Development o DepDev na dating NEDA. Sa giraray na tinawanin doon kan Department of Education o DepEd ang makusog kaining zero tolerance policy kontra sa mga pagbayad katrokis ang posisyon o pig-apod na pay for position scheme. Sa giraray, napigkondenar ni DepEd Secretary Sani Angara ang anuman na klase nin korupsyon may kinaaraman sa mga appointment, promotion asin designation sa laog kan ahensya. Sinabi ni Angara sa irarum kan sa iyang liderato dahil niya tutugutan ang anuman na klase nin korupsyon sa laog kan DepEd kay bahan na ang mga nababaretang pagpabakal nin posisyon o pagresibi nin katrokis na kantidad para sa trabaho. Tinawanin doon ni Angara na bako makahustisya na may mga gustong i-shortcut ang proseso katrokis nin kwarta o impluensya, mantang nagaagi ang kadaklan sa matanos, patas asin legal na sistema. Sinabi niyang papanimbagon niya ang mga nagbabalo na gumamit nin kwarta o impluensya sa saindang personal na interes. Hinagad man kan DepEd ang mga paratukdo, empleyado asin publiko na i-report ang mga kalokohan sa ahensya kung saan posibleng mahampang ang mga mapapatunayan na imbwelto sa pay for position scheme sa padusang administratibo, sibil asin kriminal sa irarum kan Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Siniguro ni Land Transportation Office o LTO Executive Director Greg Puwa Jr. nakasunod kan paglansar kan MMDA nin Road Safety Plan para sa mga nangyayaring road crash. Mas higpitan ninda ang pag-issue nin mga lisensya sa mga motorista. Siniguro ni Land Transportation Office Executive Director Greg Puwa Jr. nakasunod kan paglansar kan MMDA nin Road Safety Plan para sa mga nangyayaring aksidente sa dalan. Mas higpitan ninda ang pag-issue nin mga lisensya. Sinabi niyang sisiguruhon ninda na maagi ang mga nagkukuha ng lisensya sa driver's education asin seminars. Dagdag pa niya na saruman sa saindang higpitan ang motorcycle registration. Sisiguruhon man ninda na dai sa na basta-bastang makakapagrehistro alagad kakaipuhanan na mag-agi man sinda sa matinding pag-uugid asin inspeksyon kan ahensya. Nagtutubod si Puwa na ang mga aksidente sa tinampo nagahali man sa mechanical defect na pwedeng maiwasan kung istrikto asin pasiguro ang pag-issue ng lisensya sa mga motorista. Barata sa ibang nasyon daing plano ang Iran na ipagpadagos ang nuclear negotiations ninda sa Estados Unidos. Sinabi ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na wala pang kasunduan para sa pagpapadagos kan negosasyon. Dagdag pa kaini na igwa na sindang maraot na eksperyensya sa Amerika kung sa ingarong trinidor sinda. Sinabi niyang ang pangyayari siguradong makakaapekto sa mga masunod nindang desisyon. Sa lado kan Karawato Sports, laog na sa semi-final round kan Eastbourne Open sa United Kingdom si Pinay tennis star Alex Ayala. Ini matapos na daugon si Diana Yastremska kan Ukraine sa score na 6-1, 6-2. Poon sa pagsikad kan kawat, dominado kan rank 77 na si Ayala ang kawat kontra sa 25 anyos na ranked 42 tennis star. Masunod na makakalaban ni Ayala si Barbara Gracheva kan France. Nakalaban na ni Ayala si Gracheva kan second round kan Nottingham Open asin nanggana digdi ang Pinay tennis star. Naimbento kan sarong kumpanya sa Jim Henson's Creature Shop ang sarong tombot na si Jenny, sarong hyper-realistic asin fully autonomous na robotic Labrador puppy. Sigon sa CEO kan kumpanya na si Tom Stevens, ginibuninda ini matapos na ipaampo ni Tom ang ayam kan sa iyang ina na may demensya. Ang robot may kamawatan na magtaunin kaugmahan asin pag-ibahan na arog kan sa tunay na ayam para sa mga personaheng may demensya o mental health challenges. Naday na kaipuhan pa ning tunay na pag-aalaga nin hayop. Dinisenyo si Jenny na may mayumok na barahibo, tunay na hiro kan payo. Nagsisimbag man ini sa hapros gamit an embedded sensors asin kaya man kaini magsimbag sa mga sugo arog kan speak. Sa kantidad na $449 o kapareho nin 25,411 pesos, kaya nang mabakal ang realistic robotic dog na may sobra 7,500 pre-orders hali sa mga kaharungan, ospital asin mga care facilities. Istorya na iiba. Sarong 19 anyos na soltero hali sa Espanya ang nagpahiling nin sa iyang orag sa pagtatanom matapos na mapatubo ang pinakamagabat na cantaloupe melon sa bilog na mundo na mas magabat pa sa washing machine. Ang soltero na midbid na si Laurent Soler Adrover na nakakuha nin bagong Guinness World Record matapos umabot sa 31.44 kilo ang sa iyang inaning melon. Mas magabat ini kumpara sa 8 anyos na aki asin sa sarong adult na golden retriever. Ang sayang dakulang cantaloupe melon prinisentar sa Rufino Pineda Mendoza Watermelon and Melon Competition sa Villanueva de la Serena, Spain, kung sa inadaog kay ni ang dating record na 30.47 kilo kan 2019. Flashback. Ngunyan aldaw Hunyo 27 taon 1974, naging kaenot-enoteng Asianong Grandmaster si Filipino chess master Eugene Torre matapos niyang daugon ang Amerikanong Grandmaster na si Robert Bryan sa ika-21 Chess Olympiad sa Nice, France. Sa sarong kompetisyon sa Manila kan taon 1976, si Torre sana ang solamenteng nakadaog sa kampyon sa bilog na mundo na si Anatoly Karpov. Sarong laban na naging parte na kan kasaysayan kan chess sa Pilipinas. Kan taon 1982, nakuha niya ang oportunidad na makalaog sa mga kandidato para sa World Class Championship, alagad na daog siya ni Zoltan Ribley. Kan taon 2021, naging parte si Torre kan World Chess Hall of Fame.
Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang baretang alas 12, tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay iba po si Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical katuwang tapo si Sir June Napolis, si Sir Jerome Nico Martinez and sa tuyang IT. Social media writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa pangaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live App asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1, always DCGB, Bareta, alas 12. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.